Diyos marahay na aga sa inyong mga tugang, matindog po ang gabos, asin po na niya to ang novena para kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the Lord's celestial hymn. Angels, choirs above array sing. Cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with a strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen.
Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness and weariness and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing you forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern us, whom you do solidly establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love be so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace, for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadonongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini, naglalaawigan tig-initan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabag na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Ang sa tuyang banal na Eucharistia ngunyan, ipinapanood man sa kapahingaloan kan kalag ni Lima, dulot kan Rosal family, asin man sa kapahingaloan kan kalag ni Zoe and Adan, dulot ni Ham. Matindog na po ang kabos. Good morning. Good morning. Sa ngaran kanama kan Aki asin kan Espiritu Santo Amen. an kagurangnan mapas sa Ido. Asin sa imong espiritu. Ultimong aldaw kaining bulan na Setyembre. Sa aga Nobyembre na, Oktubre na. Ipinagseselebrar po niya to ngunyan ang kafiestahan ni San Jeronimo, Saint Jerome sarong doktor ken simbahan asin padi. Siya po ining nag-translate kag Biblia sa Latin. Mas bidbid ta sa pag-apod na Latin Vulgate. Vulgata, ibig sabihon masasabutan, matataram kan manlain-lain na lengguwahe or dila. Ta susog sa iya, siya po ining nagtaram na ignorance of the scriptures is ignorance of Christ. Kung ignorante kita sa mga tataramo ng Diyos, ignorante man kita sa pagkamit bidyato sa satuyang kagurangnan. Hali sa original na Griego, as in Hebreo, ang Biblia, pinag-translate niya ini sa Latin na iyoan nasasabutan na lingwahe during the Middle Ages, kang panahon niya, tanganing maging accessible ang Biblia, asin ang mensahe kay di sa katawuhan kay itong panahon. Siya ang patron kay ining mga translator, librarians, asin patron kan mga biblical scholars. Hagadon niya to an sa iyang intercession, pamibi, tanganing kita mas masabutan niya to ang tataramo ni Diyos na nasusurat sa Biblia, asin mai-aplikar man niya to ini sa satuya pong urual daw na pagkabuhay. Idulot niya to ining Santa Misa para sa mga intensyones po kay itong nagpamisa ngunyan na daima na mensyonar na dailig di na basakan commentator tawara man nabasahon siya nalingawan po gayod so mga nagpamisang pasalamat kung rayaon man po kamulig di idinudulot na ining Santa Misa para sa indong intensyones so naghahagad ni special na balaog asin na idinudulot man ining Santa Misa para sa indang special na intensyon or petisyon sa tuya pong idinudulot ining misa para sa indong intensyon. Asin itong mga nagpamisa para sa kapahingaloan kan kalag kan sa indang mga namumutan sa buhay na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Ngunyan mga tugang, tanganing kita gabos na uya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo, sa tuya na pong rumdumon asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamipi kita, O Diyos na nagtao ki San Jeronimo, padi, kan buhay asin dalisay na pagkamuot sa banal na kasuratan, warasanaan sa imong banwaan mapabasog, urog sa gabos kan sa imong tataramon, asin mako adyan an burabod nin buhay. Kuni kay Jesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kang tataramon asin himateo niyato an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Job. Sarong aldaw kan ang mga aki nin Diyos nagtiripon sa atubang nin kagurangnan, si Satanas uminibaman. Hinapot kan kagurangnan si Satanas, sa kahali, asin nagsimbag si Satanas sa kagurangnan, nagparalibot ako sa kinaban. Liwat naghapot ang kagurangnan, namasdan mo ang sakong surugoon si Job, mayo nin arog sa iya sa daga, lalaking matanos asing banal, matakton sa Diyos asin naglilikay sa karatan. Si Satanas nagsimbag, daidaw nin dahilan ang pagkamatakton niya sa Diyos, buko daw huli ta sinangkuban mo siya, an sa iyang harong asin ang gabos niyang rugaring kan sa imong pangataman. Binindisyonan mo ang mga gibunin sa iyang kamot, asin ang sa iyang kahayopan, nakakalakop sa bilog na runa. Alagad hunata ang sa imong kamot, asin duotan mo ang sa iyang mga sadiri, asin tapaglalanghalan kanya sa atubang mo. Nagsabi ang kagurangnan ki Satanas, uya ang gabos na sadiri niya, yaon sa imong kamot, dai mo sa napagkulgan ang sa iyang pagkatawo. Dangan huminali si Satanas sa atubang nin kagurangnan. Asin nangyari na kan aldaw na ang mga aki ni Job nagkakarakan asin nag-iirinom nin arak sa harong kan sa indang matuang tugang na lalaki. Sarong sinugo ang uminabot ki Job na nagsabi, ka nag-aarado ang mga toro asin nananabsab ang mga asno sa harani, nag-abot ang mga sabeyo asin niragaw inigabos, dangan ginaradan sa espada ang mga parabantay. Ako sanaan nakadulag sa pag-usip sa imo. Mantang nagtatarampa ini, may saro naman na uminabot na nagsabi, ang kalayo nin Diyos naghulog hali sa langit, asin natutong ang mga karnero, patin ang mga pastor, naubusin da, ako sana ang nakaligtas sa pagdarakan bareta. Nagtatarampa siya, may uminabot na sarupang surugo na nagsabi, tulong tumpok nin mga kaldeo ang suminalakay, asin hinaabas ang gabos mong mga kamelyo, asin ginaradan ang mga nagaataman sa inda. Ako sana ang nakadulag sa pagbareta sa imo. Dai pa siya tapos pagtaram, uminabot naman ang sarupang surugoon na nagsabi, ang sa imong mga aking lalaki asin babae, nagkakarakan asin nag-iirinom sa harongkang sa indang tugang na lalaking matua, asin uya tahob uminabot ang makusugo na duros hali sa kadlagan, asin rinumpag ang apat na sugkod kan harong, asin nagaba sa ibabaw kan mga bagong tawo, asin nagkagaradan. Ako sana anatada na magbareta sa imo. Nagbuhat si Job, ginirisi ang sa iyang gubing, asin nagpaaris kan sa iyang payo. Dapa sa daga, nagsamba sa Diyos, asin nagsabi, huba akong luminuwa sa tulak niya sa kong ina, huba man akong mabalik. Ang kagurangnan, iyo ang nagtao, ang kagurangnan man ang buminawi. Pag umawon ang ngaranin kagurangnan, sa gabos na ini si Job dai nagkasala, dai nagsabi nin kamangmangan, tumang sa Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. biri ka ang sa imong talinga kagurangnan, asin himatea ang sakong pamibi. Birika an sa imong talinga kagurangnan, asin himatea an sakong pamibi. Hinanyugon mo kagurangnan ang katanosan, himatea ang sakong inagrangay, dangugaan sakong pamibi, nagikan sa nguso, na dainin daya. Birika an sa imong talinga kagurangnan, asin himatea an sakong pamibi.
Gumikan lugod sa imo ang kahatolan, tanahihiling kan sa imong mga mata ang katotoohan, ug gidon mo ang sakong puso, dalawon mo ako pagkabanggi, baluon mo man ako, dainin karatan na makukuas ako. Birika an sa imong talinga kagurangnan, asin himatea an sakong pamibi. Minaapod ako sa imo, huli ta hihimateon mo ako, O Diyos. Rumanikas ako, hinanyuga ang tataramon ko, pahayagan ang sa imong makangangalas na pagkaherak, o para ligtas kan mga nagsasarig sa imo. Birika an sa imong talinga kagurangnan, asin himatea an sakong pamibi. Matinog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagpasaruhay ang mga disipulos kung si isay sa inda an urog kadakula. Aram ni Jesus kung ano ang nasa isip ninda. Kaya kinuhaan sarong sadit na aki. Ibinugtak sa kataid niya, asin nagsabi sa inda, An mina ako kaining aki huli sako, mina ako sako. An mina ako sako, mina ako sa nagsugo sako. Sa katunayan, ang pinakasadit sa Indo, iyo ang urog kadakula. Dangan si Juan nagsabi, Maestro, nakahiling kami ning lalaki na nagpapaluwas kan demonyo sa ngaran mo. Asin buot ming sawayon, huli tadai siya sa kaibahan niyato. Si Jesus nagsimbag, Dain nindo pagsawayon, huli taan bako nindong kalaban, kaapil nindo. An marhay na bareta akan sa toong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning po. Good morning. Sisay ang pinakadakula. Sa matakan kinaban, ang pinakadakula, those who are considered as great are those who are rich, powerful, those people who holds power, titles, and possessions. Kaya nga ni, if you notice, sa kinaban, tiga-aragawan ang posisyon. Nag-iiriwal dahil kan posisyon. Nag-iiriwal dahil kan kayamanan. Sa paghiling kan kinaban, ang pinakadakula, iyo po itong mga tao na may titulo, may posisyon, may kapangyarihan, asin mayaman. Iyan mismo ang siguro naging disposition kaining mga apostoles kan sa tuyang kagurangnan. Nagpapasuruay sinda kung sisay ang pinakadakula sa inda. Siguro nagmamaot sindang ma-promote. Pero ang pinakahapot digdi, sisay pinakadakula sa kahadean ni Diyos. Kinuha ini kan sa tuyang kagurangnan na oportunidad tanganing tukdoan po sindang na ang tunay na kadakulaan through greatness is not about titles and positions. Through greatness is about two things. Kaya kinuha niya ang aki, tanganing maging ihemplo sa inda, maging aarugan sa inda, kung gusto nilang maging dakula sa kahadean ni Diyos. It's all about service and humility. Pagiging simple, pagiging mapakumbaba, asin ang paghingowang maglingkod. Kung kita naglilingkod na may kapakumbabaan, kung kita mapakumbabang naglilingkod, that's the time that we can be considered as the greatest in the kingdom of God. But let us remember na ining duwa pong ini, dahil pwedeng isiblag sa kada saro.
service and humility should always go hand in hand. Taday man pwede na paglingkod, alagad mayong kapakumbabaan, dakol kita kaana nahihiling po ngunya na panahon, naglilingkod, mayong kapakumbabaan, alagad yaon an kapaabaw-abawan. Taan paglingkod, na mayong kapakumbabaan, gariman sa nariyan negosyo, I'll do something for you, provided that you also do something for me. I'll do something for you, provided that you pay me. Diba? Kaya man sana nag-order ka sa Food Panda, COD, cash on delivery. That is a good picture of service without humility. So tigaapod sa Latin na quid pro quo. I'll scratch your back, kagawong ko ang likod mo, provided that you also scratch my back. If you cannot scratch my back, at least pay me. Bayadan mo ako. Taday man ngayang libre digdi sa kinaban. Iyan ang retrato kan inaapod niya tong service without humility. Ang nagiging end result po kan siring kaiyan, aram niya to, pride, arrogance. Kung ang sarong tawo naglilingkod na mayong kapakumbabaan, nagigi siyang mapagmataas, nagigi siyang arugante sa iyang kapwa. Day man po pwede na kapakumbabaan, pero day ka man natigigibo na paglingkod. Sige mo sa nang pangadji, day ka man in aksyon, day natatranslar sa gibo. So kaipuhan na ang kapakumbabaan should be coupled with service. Otherwise, if it is humility without service, it's just a display of piety, kabanalan, pagpahiling ng kabanalan that is devoid of content. Mayong laog, mayong saysay. It simply means fear of responsibility. Nagsisimba, nagpapangadji, pero hulang sa pagsabuhay kan sa iyang ginigibong kapakumbabaan. So, nagiging huslaon. The end result would be laziness. So, in other words, namumutan kong mga tugang, kaipuhan na ining duwa, magkasabay. Gusto mo maging dakula sa kahadian ng Diyos, kaipuhan, mapakumbabang naglilingkod na mapakumbaba. And these two, humility and service, should find its binding force in love. Nagpapakumbaba ka dahil namumuot ka sa Diyos. Naglilingkod ka dahil namumuot ka. Takong mayo nin pagkamuot, ang paglingkod, mayo nin pagkamuot, ang sa imong pagpakumbaba, mayo po iyan nin saysay. Tadyan sa nakita sa paghiling ko po, magiging loving, humble servants of God. And it is there that we can be considered as the greatest in the kingdom of God. Iyan mismo ang mga kalidades na isinabuhay kay ni San Jeronimo sa iyang paghingowa, namumutan kong mga tugang na itranslar niya ang Biblia sa Latin na kaito ang lengguwahe na tinataram kan kadaklan kan mga tao. Hali sa original Greek and Hebrew, ang Biblia isinurat, itinanslar kaini ni San Jeronimo sa Latin na iyo ang sasabi niya to, naaram niya to ng Latin Vulgate. Kaya nga ni sa iyang paghingowa, yaon ining disposisyon o kamawota na maglingkod para sa iyang mga kababayan kay itong panahon. Tanganing mas maintindihan ninda ang Biblia. Yaon man ang kamawotan na panonin pagkamuot, tanganing siya, despite his wisdom, despite kaining intellectual power na igwa siya, padago siyang maging mapakumbaba. Magayunon baga nga aruganan sa iyang buhay. Kaya nga ni sabi niya, ignorance of the scriptures is ignorance of Christ. Kung kita ignorante sa Eskriptura o sa tataramo ng Diyos, nagiging ignorante man kita sa satuyang pagkamidbid, sa satuyang kagurangan. Kaya mga tugang,
Hagadon ta, an sa iyang tabang, pamibi as in intersesyon, tanganing ining mensahe kay ining sa tuyang ebanghelyo manunungod sa paglingkod, asin kapakumbabaan tanganing maging dakula sa atubang ning Dios asin sa iyang kahadean sa tuya man ini may sa buhay. Amen. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan warasan samo na sa paarog ni San Hieronimo. Kaming naguhurup-hurup kan sa imong tadaramon orog na masigkat na magdulok sa pagdulot nin nakakaligtas na sakripisyo sa imong kadakulaan. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu. mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Huli ta sa fiesta ni San Hieronimo, padi asin doktor kan simbahan. Pinapaugma mong gayo an sa imong simbahan na pinapakusog kan panalmingan in makijos na pagkabuhay. Hinuhulitan kan tataramo na hinaharubay asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kay bakan kadakol-dakol na angeles asin santos nagaawit kami sa imo, kan himno nin kaumawan daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Paladan an binadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, di ka nang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini, an sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom ka ini, taini ang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pag-ibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan,
Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Sinigman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Girumdumon niya to sa espesyal na paagi itong mga kalag na sa tuya pong ipinapamibi, asin ipinapamisa, dahil man na-mentionar sa pagpuon kan misa. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles. Asin gabos na santos, kaibahan si San Jeronimo, sarong padi, asin doktor kan simbahan, nakaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan, kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama Nyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kudi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, baging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, sirimanan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay, namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, taawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya, ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo,
may herako na Jesus, tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, ang mga banal mong balaog na sa mong inako, mantang naguugma kami sa kafiestahan ni San Jeronimo, magpukaw sa mga puso kan sa imong mga paratubon, tanganing masigkat sa banal na katukduan, masabutan nindaan sa indang sinusunod, asin sa pagsunod, magkamit kan buhay sagkod paman. Huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa Indugabos, sa mga naglingkod sa satuyang altar, lector, commentator, mass collectors, sa tuyang choir, sa tuyang live streamer, as in si Reverend Teng, as in si Carlo. Thank you very much po sa Indugabos. See you tomorrow. Same time, same place. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, ka Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sarabay po kitang mag-awit. One Day to this silence as gifted in pledge, God sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people, who hail you King forever. Pilipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love. Thank you po. Happy birthday sa mga nagbe-birthday po ngunyan and happy anniversary sa mga nagse-celebrar kan sa indang anibersaryo.